Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Marni CS. Ini aku mau ngeliatin pemirsa ya. Di halamanku banyak bunga sakura. Kalau musim hujan sama anginnya kenceng, bunganya berguguran. Bunganya, iya daunnya. Liatin ya. Ini pemirsa, yang ku bilangin bunga sakura di halamanku banyak banget. Liatin ya. Ini tiap hari pemirsa, pagi sore disapu, terus kalau musim hujan sama angin, daunnya banyak yang berguguran. Ini sudah kayak bunga sakura. Ntar aku mau nyapu dulu pemirsa ya. Lumayan banyak pemirsa ininya, daun bunga sakuranya sudah terkumpul. Nanti itu aku buang ke sana pemirsa, nanti kalau sore baru dipakai. Alhamdulillah pemirsa, sudah selesai aku nyapu. Sudah agak mendingan dah. Biar nggak terlalu bersih-bersih banget, yang penting sudah hilang. Sudah hilang daun-daunnya. Kalau musim gugur itu pemirsa, banyaknya daun-daun kering, baru banyak sumut merah lagi. Minum kopi dulu pemirsa. Semut. Aku mau ke pasar. Kebetulan si Tuti sudah datang dari Sabang, jadi aku bisa ngojek. Alhamdulillah panas. Mau ngojek. Ini kan depan-depan kan banyak pohon, jadi kalau pas daunnya kering ada angin, udah berguguran. Padahal aku tuh nyapu tiap hari pemirsa. Kan kemarin hujan, angin, jadi banyak yang itu rontok daunnya, kan udah kering-kering. Ntar mau ke pasar. Awali pagimu itu dengan minum kopi.
Kakinya ke kantor itu. Alhamdulillah muka aku sudah tuh. Jerawatannya tinggal bekas-bekas jerawat. Mau bersih muka aku. Tinggal bekas-bekas jerawat ini pemirsa. Kemarin tuh banyak, bulan kemarin banyak banget. Gemuk pipiku ya. Biarin. Sarapan roti dulu sama ngopi. Biar segar. Aku tuh kerja pemirsa nggak satu kali kerjain seret gitu, enggak. Soalnya aku itu pinggangku sakit. Jadi kalau kerja itu satu-satu aja, nggak boleh sekaligus. Si abang ke kantor? Ya. Makan roti dulu. Aku ngeblok itu daun sakura, bunga sakura. Udah mesti gugur, ah? Hah? Udah mesti gugur? Enggak sampai ke kilometer. Enggak. Aku udah biasa. Berapa aja. orang tamunya? Nah, Banyak. Satu mobil cukup. cukup nggak ikut aku. Maksudnya satu mobil itu 6. Fanta. Luar kan? Orang dari mana? Jakarta. Cina Jakarta. Orang Cina semua. Nggak pakai Jepang. Oh, ada ibu-ibunya. Ya, ibu apa? Ibu 4. Ini kayaknya itu bisa liburan ini, nggak jadi PPKM tuh. Tuh. Aku baca berita katanya kan nggak itu, Ya. nggak jadi PPKM, bisa liburan. Nunggu Bang Toib dulu kalau mau liburan kemana. Sabang mau? Hah? Sabang mau? Hujan gini baru ini Kami kemarin hujan pulang. ombak-ombak. Ya. Kemarin tuh kan ini hujan deras sekali, dari subuh itu hujan deras ini. Ya, di sana juga. Sampai si Wahyu nggak sekolah. Makanlah, makan aja semuanya. Aku udah makan. Hujan deras itu loh. Betul. Ngeri ya. Live ini. Aku ngeblok. Apa namanya? Hmm. Kan di sana hujan juga toh, hujan Ya. deras juga toh. Kalau hujan pulang. Aku sampai banget depan sini, jadi nggak sekolah. Nanti aku si tengok. Wahyu. Ini kemarin banjir di Iya. Sabangku. Perlu itu. Perahu karet. Ini Wahyu pulang jam 1 kan. Untung dia sudah selesai ujian. Nah, Kan sudah selesai ujian tuh hari hari Selasa. nanti aku mau ke Gayo. Jam? Jam 10. Oh, iyalah nggak apa-apa, nanti pakai bentar aja. Ya. Aku bisa motor jalan suruh jemput. Kalian ini mau berobat. Siapa? Kalian nih, Kenapa dia? nggak tahu. Sakit? Nggak aku tahu juga. Nggak Gayo tahu. kok jauh sekali. Gayo di mana? Pakai ngon. Mama Ayu. Ada Mama Ayu kan ya. Katanya ayo ikut ke Gayo bilang. Gimana kalian? Ya. Hari Si Leni di mana sekarang? di Mama Ayu hari Sabtu udah balik. Oh, balik. 2 hari cuma. Si Abang juga ikut? Dirimu aja? Jauhnya itu mau berobat di Gayo? Kalau orang sakit apa? Nggak aku tahu tuh. Jangan ini di sini, nanti aku lagi ngobrol. Maksudnya jangan lanjut lagi Iya. ceritanya. Sekedar aja. Ya, Oh, dia 10. di sini. Kapan dia ke sini? Hari Senin. Ikut bareng Mama Ayu. Oh, jam 10 ke sini, masih lagi belum jam 9-nya. Aku belajarnya di sini aja. Iya. Kalau ibu sempat nemenin kemana-mana, aku temenin. Iya. Nanti kok dijemput sini? Enggak, aku kesana nyemput Sabang. Oh. Sabtu udah pulang. Oh, dia sudah di sini. Udah, hari. Dari Sigli dia sendiri apa di Sama Mama Ayu. Oh. Jam 3 dari sana. Gak malam. Jauhnya itu ke Gayo sakitnya. Mungkin merebak. Orang sakitnya dari sana aja dibawa ke Mungkin merebak.
Enggak, maksudnya kan orang sakit yang dari sana aja dibawa ke sini. Itu kemana? Kecil. Iya. Matiin lah. Ya, biar bisa jatah kita. Ntar ini masih ngeplot. Biar selesai dulu durasinya. Masih lama. Baru 7 menit. Matiin aja. Sebentar. Cuma sampai 12 menit aja sudah selesai. Terus gimana ceritanya? Tanya ke itu. Nginep di hotel sana? Kami ada saudara. Orang? Yang itu, yang Iya. tamunya itu hotel. Berapa kalau nginep di hotel? Kali malam 300 ya. Semalam 300? Iya. Hmm, Pakai mobil pun gitu, sehari 300. iya. Ya. Semua pakai punya saudara itu ya. Kok mahal ya sehari 300 ya? 250 dikasih kemarin. Iya, maksudnya kalau di sekitar situ kan 250. Iya. Supir kan sendiri gitu. Kalau Maksudnya, 300 itu kalau macam aku yang ke Medan, orang luar tuh yang nyupi ya? luar Banda Aceh. orang yang punya mobil nyetir 300 gitu. Ini kemarin ke saudara dikasih 250. Enggak, maksudnya mobil kan 250. Yang nyupir? Kemarin, Sabang. Ya, maksudnya berapa sehari? Sabangku dikasih 1 juta semua. Oh. Mau dihitung berapa hari? 3 hari ya? 2 hari. Oh. Mau dihitung 500 ya satu hari. Karena ada pernah sini kemarin Sabang juga yang bawa. Mungkin bawa itu ya buat temannya pas keluarganya yang belum pernah kesini. Betul keluarga. Misal ibu orang kami. Ibu kan ada kakak. Kemarin ada pernah kakak ibu kesini. Di situ kakak ibu bawa lagi ponaan. Ini banyak orang liburan ini soalnya nggak jadi PPKM. Salah satu mau datang lagi dibilang. Tahun baru. Iya, kalau malam tahun baru rame ya. Iya, tapi bukan orang tuh, keluarganya lagi. Oh. Nggak banyak jalan orang tuh. Misal taruh di hotel sini, pagi ditaruh Sabang. Habis itu Sabang pulang. Besok jemput. Nggak jalan-jalan ke ini? Nggak. Nggak sampai ke Menyelam? Nyelam, di situ orang tuh enak di nyelam itu kan? Matiin seharian. Ada yang ditempatin sama Bukers itu semalam itu 2 juta. Tempat enak. Semalam 2 juta apa semalam apa ya? Mungkin Pokoknya sudah di situ ini. iya, Kayak lengkap di mungkin ya. situ hotelnya situ baru di situ itu sudah kayak pantai sendiri-sendiri. Pribadi mungkin. Iya, pribadi 2 Betul. juta kalau nggak salah ya. Ya, mungkin. Karena Hotelnya lengkap. nggak ada orang lain di situ, yang di pantai itu nggak ada orang lain, cuma kita yang nginep di Iya. situ itu. Pokoknya buka jendela pagi itu atau buka Langsung. itu langsung pantai gitu sore. Pokoknya Ayolah, Bu. nggak ada orang lain di situ. Ayolah. Coba Kapan lihat Ibu dulu. mau pindah? Iya, kesempatan tinggal minggu depan kata Bang Tep jalan-jalan. Hah? Tinggal minggu depan aja jalan-jalan katanya. Nggak mau pindah. Nggak tahu juga ya, nanti orang nonton mau pindah. Kira mau pindah benar. Ya, Nanti lah. ke Sabang. Padahal aku kira kau nggak kemana-mana. Aku mau ngajak ngantar itu. Aku masa wajib buat si itu. Ngantar sekarang aja. Oh iyalah ya. Bisa Bu belanja ngantar kita. Oh iya. Jam 10 kan lama. Sampai sini dulu, aku mau jalan, mau belanja sekalian. Mau ke pasar beli ikan. Kucingku sudah teriak-teriak dari tadi. Oke, jangan lupa di like, comment, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.